so upot ala tibang polo la baya ala rudem po ala tibang polo la baya ala rudem po ayong kurang panamida ito para sarang dia paroman yang kumarga namida ito idadatar babuwa ala tibang polo la baya ala rudem po ala tibang polo la baya ala rudem po Kami, tung dia salah lak kami, salah dia kapakatayok kami, tuturi kamu kami akan tuturi hutan kami, dah tu pahami nadong di hutan. So dia bagi don namu tahu na tuturi hutan kami mulai ada pak. Jadi, naruh aku songadon, aku ngasih kau behita, jong, esta buat tu di gondak tate, dos marwatakan, so ni nangamang boru nami, dos marwatamang boru, aku kita sada tortor tu di gondang dah. Mulai ate, ngabe? Jadi mulai ate pak. Di kamu nama lo nami boha raja nami mengarah Gabi amang gabi. Mulai ate mak. Ala nang mengarah di kamu raja nami sok kami ini nama rahmarangi. Terlumai mabuna suko sida putar. Nana yang membuat toni godang mahami. Terlumai mabuna sukuton nang buru nami beber nami. Raja nami adora sa hubulay kami ulaw non. Upasatay mo raja nami aning mga luwalu kami. Tuamat ta raja mata. Situan na torop sokoni tuamat ta. Nama perkami sa luna. Raja nami asesa sa luna lulu nami raja nami. Nasya para pangaluwa-luwa doang Muhammad tadabata. Asa dapat tu kamu mo doon alulun nami tuamat tadabata sa nagabi. Doho tamat tadabata na laho manuturi kami. Na laho makorasi kami na maukulok kami. Mga dopi raja dulu nami markatadjong. Alulun damang majo raja nami alulun nami asa nagabi. Si padulupi sa luna amat tadabata. Damot na manalaw nami. Mulai ada balasan minang patwapo lulu nama mata de batas sakit matutu. Nagami paniroy nagami makorasi na sida. Terlumay mata de bata nama kaulo kami di partikyanon. Di sakune raja nami paduha lai ma. Asa patuwa mo jolo lulu nami. Tu sahalin da opung terlumo bima. Usahalin da boru nami. Asa daw na sida makorasi sa luna. Da kaulo nami da kami akapaparanda. Terlumay masuhut sida beribon. Asa makorasi sa halin da pungido akasalan da boru nami. Nah, apa itu tuh kami nama kau dah dipertekenon, dapat tenulu nami raja nami. Gabi aja lah horas yang patu pahamu lalu nami kusalin nepung, asal tong nasida, jaka paparandaon, imasi sinabutaron nanaring patu paulau dipertekenon. Asa na kami korasi na sida dinamok ko satu namang ujung yan doon dak kaulon nabi. Patuluhali hamu majo raja nami alulun nami. Huwa mata raja sokona kasuna na torop. Sokonya kana dua na huda patuk kabli hutaw raja nami. Asa na kami sepaniroy na sida di ulun nabi. Do sepak korasi. Alu-aluhom raja nami. Kami baca lahor raja nami ngapatu pahamu alulun nami. Raja nami nang mabuka mahami majalo gudang mula-mula. Asa na kami marmula horas mula gabi kami sa luna talumay muna sa hutor din kulok kami. Asa makorasi sa luna. Akasahalin daw pun sa kasal na poru. Asa babajo ang gudang mula-mulay.
roda akang tang namang urus nga muna kami. Molo petong kudulo akang daw to mga liat nang doho mga di dakang da. Asa liat saluda ko parhorasan tibu ko sa dakang da. Molo tung pehulak kabi jo. Kami mga liat posor hamda. Jadi dihita. Si saya lihat duhita di kamu selalu kamang buru nami da. Jadi nambala nami. Asa liat kabi liat horas di kami. Terlumay boda suhutor raja nami nang mga liat kami. Asa da boton, kuda sopa. Asa bersopa mata de mata. Asa da gabe tong dituturi diteroy kami namun kolonon. Bamba jo kuda sopa kami raja nami. Berkali ini kita dulu kali. Raja namin nang putawahamu godak sopa di kami. Asa raja namin mga liat tabi siliat horas siliat pagabian di mo nasuhuto terlumuma di kami akan marang-marangin ng buru nami. Napotang godak liat raja namin. Ola sahali. Jadi hamna dua itu tetap sok kamu dah. Unang bebar dari kamandon. Dah, alihu manator dah. Sore mati kita nama-nama Andau namang baru doh tole, adang dapat tiga pasat tami dah. Oh iya doh. Dah? Allah. Andon adang dapat tiga pasat tami dah muda. Kami majolo doh hula-hula masih siu kan ate. Ada ko pasat tami pertikian tuamu.
Dagi sa depe mana? Oh lo. Jadi sokot tara, as terus hatop, iya, ngawe, semua dong. Jadi sokodon, andon molo jalo bersisiu kan andon, perjulus siuk bapak baru oma mula ke tempat. Begitu juga sama permainnya, siuk amang mertua sama inang kembali ke tempat. Lepas panggil masudian sokoni noda. Jadi sokoni mana malu nami? Na yang marsisiu ko mahami dihami na marang kita lumpo na suguton. Etung dia dong na kurang lobi dia orang salpu. Di partiknya dong saya masudina dia karang salpu akan orang lobi. Na malu nami asa marsisiu ko kami bama gudang sisuki.
Jadi sohonima, molopung nang boy hupudian. Dah kisah maju jong. Buharo punglah hupudi. Ali pakai sesuatu kusan. Detok. Kasih mini musion asatur kon molong nasala. Oh, lo ngapas be? Dah, ngapas be? Dah, ngabe. Oh, lo. Oke. Jadi sohonima muru ate. Saya kelung mata bana te. Oh, lo. Songonod di kita na maramarak, kita lumumi hamu na basuhu, bona suhut. Adong, iusi paparamain na buderi, imana makatatahi kita. Amang buru, mulai kau patortoromu na doin na. Inaroa songonod dos marwata na, ay bang ino permit tapang kapatortoron. Walau-hulog ko ay pasahaton na ng sudimeta na, tapatortor parameta. Odo ko? Sudah ni sini dopet tiba yongkos. Nabalo nami. Bolo kami dang buni kami marmeme anak. Tikos do kami tong marmeme buru. Nang marmeme mahami to anak nami do permen namin di partikenon. Asa dapoton na malami godok permeme bae. Oke, dapoton. Ayo ko ito. Terus.
suku tate. Ungata tapeo na kapasu-pasu tu anak tado parmeta. Marihitiyo na marmeme. Siyangkit na sila do na sila do matanggana. Dapotan na kapagwanalo na silinganan nate. Lasa marot tapasa amang burut tate. Jadi sokonima. Dihamu amang buru nami. Lain nami na buru nami na boto nami. Sokoni bere nang bebere. Molosan hami akka hulam. Wasi pulbe diakka ulaun. Andon sadahasahata kita. Dakka tortorta. Hupasata itu hamu amang buru nami. Kamu udah kerajaan itu. Oh, lah mang buru lah. Nami waktu. Ihami kerajaan di pamuru muna manang buru ni tulang naposo namion, nak tulang naposokon. Ale lihat doy hayita. Kesempatan kamu akabaribaku. Ala hubereng rodison omakku nang udah aku parsitohang. Saat nama tuhita inang udah di panggoraonon. Asa maralus samuhani nang udah. Iya Jojo ni anakmu na boru. Kerajaan ni tulang nami ramuna sa sudih hula-hulakku. Ala na tuhami nama pamuromu raja ni boru. Idok rohanami ni raja ni tulang nami. Gabi amang boru. Tung nasungod dia pe di haroro nami. Raja nami tulang nami salu namahamu sudih kahula-hula nami. Balas marohamu. Mola tamang boru. Pangidok kami tulang raja nami asa mangaliat johami nian. Ay ko makaliit tanak kinamang boru. Gabe macal Oh, oras. lo. Oleh ati tulang. So kada maba namang boru. Seta bidam gurda. Tulang. Mamere kutuki tanyan gurang do waktu. Mola dong dorohamu nanaing patortorhon na tulang na posoman. Lasisi masuk pahamu hami. Oh. Gabe Lo. macal oras. Iya. Oleh ati matutu dituan oleh ati medita saluna. Pasangap pami hamu raja nami akka tulang nami. Tung nasongonop di haroro nami. Na adong dalan marsoba waka tulang nami na poso. Naktuamu haula-hula saluna. Las maro hamu di haroro nami. Mola tamang boru. Pita magudang mang boru. Di parmusi nami. Isa do permusi ka magudang isaan. Ay dia do. Isa do. Parmusi nami. Dong kami nami tagodang. Pai mana nahobar to sina barhula-hula buru. Noni ma. Oleh ati. Bay nang marsopay na parkilagon namyon. Do mani niuk bago dak siusiugi. Iya.
bolu, jangan pada pingkan. Boru bere atau bebere. Kita bacakan persiapan tak sini. nami sa unang buru bere tu bebere pe. Di partikenon rohamu manobahami maniduka bisalu na raja na ululamu. Tarulu duhami marbunga tangan nami marikite-kiteon akar sinari ni tangamu. Tanyang nami ka hula-hulam sanggia matujulun nyari. Cari tempat itu pendiabok kapo bakana laumak. Aka pacarian na gudangi. Sorry nang akadada na parlimentu hatta hoto-hoto kamu. Sanggia may akana bisuki toramang ihut. Amang baru na basa. Inna rohan nami marpagidok kami kalau hulam. Dina roham maninyuk kami do manobahami.
langsung siman yan, sabi-sabi namin ang burbo, aming buru. Sedaro hatta. Songoni ma, atong mul songoni do. Inda rohay, pagini godang siyuk-siyuk, pagini godang sabi-sabi, paitong ang mahita na, gabi dala horas. Para ni opung tabutar raja diari nauli diari na ganon. Apara rodo hami akahanggim. Ima na makalason. Ima na majalo pernikahan. So nga pahopo nami do papubawa do boru. Ang giyaman yan. Dilas ni rohati. Gabi tabba madihita. Tarlumobi madihamu na sa luna. Pita-pita nauli pita-pita na denggan. Jepet hatado konon ala hubereng tiki. So nga padokon ni na tua-tua. Tahun ni silalahi maninna labok mabay paridian. Tu dia pian no mga lakapaupon. Sa totong madapot apang gabian. Badudu. Pita-pita man nasari madaw di dolok ni perbatua. Hape sinit tani rohata. Hita sa luhut na paparan no puta. Sa ima dapot saur hita matua. Tung songoni di haroro nami. Toro sopi ka ami si anan. Na adong do berketepatan musay pestesan. Apara. Tung namangirip ya kadongan. Las maro amate. Mauli ate, songoni mara. Hata siya kami ate edong. Hata si tabaon tabayamu. Sadahata mara. Sadahata mara. Oh abang, napola. Oh, idea kang. Oh, anggoy bodo hujulong. Ngalabe bakang ate jauh. Namalo nami. Asa aku sabi-sabi kami. Amang buru nami halan nami buru nami bereng beberebe. Baik kau tak sabi-sabi. Pacu tong ada. Ya. Di hamang buru namin do na buru namin ng lain iboto namin ng berebe. Moholo pito sokoni ropol pohol namin to hamu. Sa mga maholi ka na uli mahona ni kamay di hamu sa lahuna. Sokoni man ang buru na. Tajala mga sakatanda sa satu tapag gabi ni. Gabi tala horas. Nabalo namin. Ala na si kop tortor namin po na suod ng boto ni gondak kami. Di partikan op pinamalo namin arong noto ni namatu madok. Tinaho Ethiopia at panuhatan. Asidabot di haming kasakatan. Ba masih tio pada muasatan dai dapat ton. Cara dua dulu. Horas. Boleh hita jojo muna. Dihita na maramarangi po para nupung taraja di sabungan. Nang songoni dongan berbadan bitang hado litap pubolon. Isaw namang udah nungan ipasahat tamu. Songotuhami, songonon acara panugunuguan lasroha nami. Sesuai doh pertikian di roha bagodang liak ma ipangidohami. Buah dua surat ta amang udah. Gawe jala horas. Dia songoni ma amang udah. Mga permusik nami. Ison sesuai doh jojo ni anggi nami sinabutar su dua. Ison nang mahami marsi sabi-sabian. Naroha nami raja nami. Asabi kamu jo godang lihat do datapu ma godang sabi-sabi. Dapat to damang ma.
tajom nari tahi gugona nunga tapatupa be amang udah. Jeso na mang udah. PT pidi patupahami hatanami ala torop dohi tapo para nupungi. Po para nupung taraje sila bunga johoni donga tamar badan bitang. Asa marsisia johami amang udah. Do surata Gawe Jalhoras. Jeso ngoni ma dihita na maramaranggi. Ditikyon songon po para nupung ta raja sila sabungan boru bere-bere. Nang songoni dongan marbadan bitang hahado li tapu bolon. Amang udah songono ditikyon lasrohan nami hamupe da putok kami lasrohan muna. Ima tutu. Siala jojo muna dihami hanggim su dua. Sidohonon nami ilas nirohan nami ditikyon. Nunga ditapatupa ulaon. Ima pamasumasuan manang nanikah amang udah. Ison ilas nirohan nami senggia matutu. Keluarga sitiruon songonon parometon do anak ton. Kono kejolon nyari. Ibere kami yang udah tapak na tazomna rimtahi gugona terlumobi di hamu anggi nami sinabutar. Je ison ilas nirohan nami amang udah sesuai dak pertikian. Bahu persimpel mak asal mangado suruhatta lasrohamu lasrohan nami. Ison adong husi-husi nami amang udah na maranggi. Pasaha makar. Naroha bah kurang sopu penakaningan maniuk anak tapangan tini do paromete do abang te amang udah te na do ro amang udah adong balgani rohan amin maranggi dohot boru bere alay marpangidok kami amang udah molong tuso dia penon siuk nami manang na si balgani rohan nami ba las marohati amang udah Las do to. jena roha songono paromen nami dohot ang Hujolo. nami do abang do kakak asa hujolo mahamu abang do Olo. kakak paromen na amang udah Pangido ma gabe jana oras jesong ani ma paramusi nami ison ibalgan ni rohan nami do dos rohani nami akan maranggi alay berik kami son neng patudolas ni roha mahami tu anak do paromen nami dohot amang udah nami naing manyan siukon nami paromen nami dohot abang nami dapoton paramusik nami ma gabe jana oras. Jesu dihamu amang permusik nami adong hatan na matuan amadok itahuin na ay ibay ko panuhalan. Bayan ba si Tito, dapat ko sa hatado, dapat to damang ma. Sala, dua, go! Jadi di hula-hula namin lingga. Saan nang buwan na tulang limpong. Buwan na nyari sa gala. Situmorang, lipong, nabaho, papahan, lipong, pasaribu,
Pasaribu, Jadi Hasibuan. Puhun Margalingga. Jawa, Sinaga, Lingga, Ginting, Kita Margalingga. Manalu, Margiburu. Sitorus, Persiapan. Sihoping, Nenggolan, Simajutak, Bakunenggo, Mersibuket kita. Kita Margalingga. Sinuraya, Manurung, Manulang, Sinaga, Lubis, Marpaung, Madalahi, Manik, Sipolon, Raja Guguk, Lupangkaol, Simalango, Sinaga, Girsang, Situmorang, sabar dalam bahamu dihamu salu na Raja dulu bulan nami. Nomor satu kami nasida Raja dulu nami dapat ton. Jadi mula tema dihamu tulang nami lingga songoni ng kami. Ala na yung pasat perbuay pir na mahami, tu perburon nami marga sida butaron. Ang giat ma, asa songon godang perbuay piron, perbuay ni rezeki di marga da butar songon nang bilang-bilang, asabal jogod tang niamang padinami. Dapat to naman nami.
Raja nami dinarohamu tupogo ni lawan nami. Taruli do tutu akapin muston dimon. Marikite honu hutu tinakana tulang moraspir. Saya matutu mari tengang muna. Pira kasalu nakapar sabubuan ninyo nakapin muston dimon. Adang dohatan ni matu nama dor raja nami. Pirna bakoy bal-bal persarongan. Pir matutu dinami saluhuna. Luju-luju manang dihami akapar salongan. Disialani raja nami raja ni hula-hula. Sangap dohamu saluhuna rajai. Nalao sopon nami. Ale molotuk pesongo dia no raja nami dile nami romano pamudo manen yuk kamu raja nami. Adong dohatan ni nama tu medok. Dah sudah purung yang sakot jadi palia. Dah sudah tulang uhum nami. Dihamau raja dulu nami dalam sopan nami. Tung paben nami tung sosadiete tulang ate. Nama lo nami. Nang borro mahami mani niur raja ni hula-hula nami. Songoni nakana tulang nami. Bain raja nami godang sisuki. Langsung dapat teman nalehe nai bain. Ya, tabahin, tabahin.
Songoni mamang baru. Gabi Asa tulang. Roma hami pasahato pasu-pasu di hamuna. La isomma humeme hami berenami do buru nami. Mola, Amang dito lang. baru, asa songok kata na tua-tua dodohon nami. Sada main na silop bagadong, 2 silop paubi. Tung sada penok kumeme hami hola buru nami do hela naman. Sudah maga po hada patanuli at ibang baru. Mola ada tulang. Permusik kami. Ala rin pisakat pasu-pasu na makam bibere namin. Masih hati Tuhan. Asa begi na tendina begi tenah na sodip na begi petempak na sinurana. Asa bahan lebih gendang si tatakan nami. Imo di dokon na. Si tili-tili bagi si tolo-tolo. Nang peoda kudokon gay betoh ko. Bakude way din may lago bendabang musi. Weh. Iya. Hey, hey. Iko idan sibira-ira mandiraku dan mandiraku. Iko idan sibira-ira mandiraku man mandiraku. En moyang-moyangmu sinaru-maru kita-kitamu di mata. En moyang-moyangmu sinaru-maru kita-kitamu di mata. Iko idan sibira-ira mandiraku man mandiraku. Mari mengkotu tengko ulang ko biar ulang ko si tuan si panangan si ampun-ampun sambung ditati. Terus saya nolak dokter di bulan-bulan namin. Kumasan tayo ba si mato namin bulan-bulan ni Ambangan. Para katantung na roset ng kumparing. Nakakarombongan na sa luhuna. Terus saya nolak acara ni bulan-bulan namin na nakatulak namin. Kumasan tayo ba si mato namin para katantung na siya ng kumparing. Dohorombongan na sa luhuna. Kalau kita tersengat, tersetia di liang batu. Kalau kita tersengat, tersetia di kayu ruruhan di liang
nama tua di tele doang ko Jepang panatapan di pangurura Jepang ay na tiyo. Bay matong di hami ko da kasahaton law sa peho manot ko dang si tiyo. Dapat to na malo namin. Cara dua telu. Oras. Kupasa tayo mapatikenaw tuhamo hula-hula niya pangat tulang nami. Marga Tanjung. Songoni ng ropongan na sa luhuna. Songoni madihang buru namin ito mamguru namin baik kamu Jokowi di tulang tahun. Asa strana siya sambil mangkopi. Terbarisan, jangan ngomong lagi. Biar cepat. Dihita na marah-marah Udah jam kita berapa sudi. ini? Dok kita. Iya, Dapat berdiri terbarisan di kita bawah. semua. Oh, Hita Marga Tanjung. Asa tabain barisan, dua baris ada Ya. apa sadina. Songoni manang dihita peparan ya puta gurte te bulan na marata. Nadong cuma laun. Ini parinangan, Baik rotuson. nasa Tanjung Maringin, baru bere, Ibereng suami na di sojong Asa sabar jalan kita. Seperti kau sudah di son. Songoni mah Akan hula-hula nalu nabi. Si jalo patulang. Asa sabar jalan kita. Akang namu gusto sudi. Doh di hula-hula ni hula-hulai. Marga mani huruk. Asa sabar jalan kita terlebih badi hamuna tua-tua nami na tua-tua ni huta. Nasihat Tanjung Maringin. Asa saudara kita kamang dota kamakenang. Songoni maju-jauh siya kami. Ya. Utanami. Asara paudur hita. Mula tema di molo hami akang baru nung amang ara di hami. Wala tematulang. Namalo nami. Utamu kami nasi damar pokoknya laman. Dapat teman panamun-mun na namalo nami.
maju, maju. Simpan ini, simpan. Jangan pegang-pegang terus. Iya, kita atur barisan. Kurang sini. Iya. Iya, kalau bisa kurang depan. Kurang depan, geser. Biar muat. Biar muat. Kurang depan. Iya. Coba geser orang ke jolo.
ya batulang. Mana diuraja dulu nami. Doho mado penasida. Ba magodang na naho bartusi. Dapaton.
ni mahata siya kami. Buha di hamu hula-hula nami. Hula-hula nami. Sa data mahita. Do dia katulang kami. Do dia saluna hita udora natin sa data mahita. Tapit na magundang na. Mauli natin parmusin nami. Alanong ro pamuron namyon nahol maninyukan manubahami. Tamado kami tong mangulupi. Manampe manabay. Muse. Dihela namin do nami uboto kami 2 mingguon. Dakarejoon. Ate, di buru do dihelata 2 minggu ng karejo. Unang kendoro sugot. Berengon dihelata burton asa tabayas persibada na. Gabi ma, siyala ni, wala opo para niyo puta gurti bulan namon. Dinalaho, mangulopya kagelengon. Sabil mo se, do di raja ni hula-hula nami. Do ditulang kami. Nung sayon no si raja na maratay, bain si Raja Parnay. Manang lotungi. Iya, dapat to. Bain, dapat to naman. Adong kusada di na jolo tahe opui raja na tarbarita panukunan di na bisunoi kala panukunan di hata partai jalan na utusan noi jalan na labas dong angko marohan nasi aku talipong kahe sok di mana ordidok koarna mula doi jala sia curbula jadi pertonggoan diopui tae mangidoho tubuh la jadi mualnya pena terbalitai si pintu pasur pintu dan kainai asik museno nang parang girang-girang nai asik museno pari dia nihelan nai hai molo dung masaulaoni mangikiboni ma nakainatay naostriye ke matumatang ibuanay ang siyat kabe na diulanay tudoy talipong kahe tarbarita sa dua halimar pariyama ada renang pitung na bolak kahe mana perata sudena parhor bonang parlomputahe songoni makan aduma mualna pena terbaritai di pintu pasur pintu nang dainai asik museno nang parang girang-girang nai asik museno nang paridian dihelanai ay batu hobo parholangani puta lilipong rapdo
Jadi sungani manihamu ang baru namin na baru namin. Kami masyulupulo pa di ba na dikyon? Bain hasahatan las padumo tu si tiyo-tiyo na. Cara dua tolu. Horas. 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 Dihamu. So sila serohan namin alaho. Mga dupihamu raja dulu namin markatajung. Mula puto sa konon raja namin na bubuto pa kami. Juhut na tinutungan mga dupihamu rajay. Raja namin balikay na polis bujion galang na polis sa taon. Mula puto sa konon na bubuto pa kami. Arang dohan na tamatu madok. Titim na tinopa horong las rumah. Mula sa konon pa na bubuto pa kami. Sa dita batu marita saluna kapinasuna. Sebenarnya orang maraja namin. Mau lihat ya. Jadi sungani manihita. Markatajung do dihita na paparan dia puta gurti bulan na marata. Terlebih madi hula-hula nami. Molo petung isjolo ni hasuhuton di pada tikyon narapak mangado pido hita saluk na siete. So ni manang di hela nami do boru nami. Di nama jalo angkat nikah di pada tikyon di arna ulian dari kanon. Nung ngasipul hita angkat nikah las di sadariom mahamuro mangkar naguk tuham. Marhititi mula petu songono sidua ni tangan nami. Sialas ni rohan nami. Ikan saur. Ang giat saur matua hamu salunang baru nami do na baru nami. Terlebih di baru nami do hela nami. Ang giat masaur di rumah tangga ni ala kitu are mengoton. Mula petu songono di danalas di atas ni pinggan nahot. Deke saur. Deke natio. Deke sahat. Ang giat masahat aka pangiduat tatu di mata. Pepe sa rumah tua hamu saluk nakang baru nami do na baru nami. Las maruhani daging, las menaruh demu. Hot baka panggabian, hot akapar horasa tupahan niya puta di bata tu are mengoton. Asa song padok na tu si dohon nami. Titim manatino pa pinar golang-golang ang kubarahuna. Molo petu songono deke, na boy hupasa tami doin nalas. Tuata de bata ma namang goki pas-pas. Si monang-monang mata jalang, marsi jalang na julubi. Buat kamu tu son. Nakbar. Josoni makang baru. Dibere nami si Peni doho ibebere nami sinabutar. Isorro kami tulang mo. Dihamu boru namin so nang boru namin salun na bere-bere iban tu parketrita. Bere do ibere nami sinabutar. Molo tung pesong onon nabuhay tarbuak kami. Songod dekke simudurudur arsara sauduram mahamu tu dulu tuturuan imana madadalan ni rumah tangga muna. Imana marisihon idana las marohan ibadah muna las marohan itu di muna tujulanon. Molo tung pesong onon bere asa jupa mapadok na betua dohon nami asa titim mana tinopa golang-golang parahuna. Pirma to di ni par rumah tangga ni bere nami tujulanon sa itu hatta manang gogi pihak kapasu-pasuna. Ang mo margalingga. Alalas rohanan mula tema. Iya to dinamo ng marwa tangga hamu. Tuwak katamu nami naso mangalang jagan lupu. Ima naman Ipagidoro nami asapo kuma izeu ni palina sinabutar. Untuk ang giat na siya not ikaw ate ayam ate iparmatangga muna. Dokumatu siapa? Disebut tama. Parsubang jagan lupu. Songonima di pagidoro nami do hormat. Mau lihat ate. Golang-golang belangguna. Tungoti so sadia ide. Sono nate. Ala kebetulan bisa marjolo hupudi. Salah. Pasajo ulu ni deke. Tu. Hala abang. Tiup. Ngabe? Iya, payalda. Paputra. Payalda. Paputra. Ro payalda tuzon. Una kola nang majamaw na non. Asa to pita. Hula ala sokodom, meba. Ala na orang lek kapidon. Idia. Isa majo. Mana pebere nami. Jong-jong Dangadong. majo, isa do jong-jong. Sa gudang bere na marata tajung baringin. Do hela. Hindi do kahilao. Ulo ni dekke tu parsubul. Bere namin Di ba nakisi supul? majorang. Idia. Okay. Tuhita na marang-rangki. Aro tulak kumusen ni. Parpangguruan. Lamat bagi. Buado benok kumanuruan.
Alaman lebas ako na ulalahi tahunan nun. Unidek ke. Tu persidika lang. Wala huloan mo, Parfuma marakang da. Kailan namin si Madalahi ni ku. Berbatu Babalat ganda nga sabi. tulang ko si Madalahi. Pero juga nga sabi. Bagi mo. Naruan na ketuboro ni suhut. Pareja. Tuboro ni suhut. Jalo kamu. Nyot tutulang Madalahi. Pasahat Si tu Molohon. Saru padi. Paldi Tanjung. Paldi Tanjung. Sila sabungan. Paap ka Tanjung. Punguan di sila sabungan. Pasama tu punguan di sila Amang sabungan. Uda. Pageres Sabiahan. Parbabatuan. Pagilbet Pasaribu. Malu deket tu partiga baru. Para Mangudan. Pador Pertiga baru. Pasaribu. Banadin Tanjung. Perpangguruan. Banadin Tanjung. Ngasahat. Panura Upar supul. Tanjung. Upar supul ngasahat. Pananura Upar Tanjung. supul. Upar paliden. Perbalna. Tulang Madalahi. Upar balna. Tulang Kalau tak Madalahi. Parsitalmak. Bona tulang Madalahi. Parsitalmak. Oke, kami majalah hora. Bona niari Madalahi. Adam dobe. Huda do di huda. Masuk minang insos gobiang. Bayar dengan piring gantu. Ikan kasih tanda dengan arat. Masuk minang gobiang. Masuk minang insos gobiang. Bayar dengan piring gantu. Ikan kasih tanda dengan arat. Masuk minang gobiang. Buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Masuk bilangin soskopnya. Bayar dengan piring gantu. Ikan kasih tanda dengan adat. Nafsu masuk minangnya. Masuk
pasur pari dia paya sodai Masa que me si peraki Sabu sabur mai de geon Si sabar paragi Si adia honaria Koruni raja nabi Rohan pirang marhaso Holapai maho Si adia honaria Koruni raja nabi Rohan pirang marhaso Holapai maho Perjalanan kedua naro pasur pari dia paya sodai Siang dia honari anak di raja nabi Siang pasur pari dia paya sodai Horas Jadi Kamu hasuton nami hasuton bolon pinokpar ni Pungta Raja sila sabungan sinomoropat Butar Raja Dison rodo hami sian punguani tuya punguan ni pinopar ni Pungta ahamuna dohot anggimuna ima punguan na tabain na adong di jumala sekitar non parjulo majo kudukok kami nata nami tu balok nami Iya, Oma Jabar diamu. jadi soni Para map buru-buru. Na mangalap buru madalahi. ibagasan sa darion Bariban ni suhut. Las niro haita dinaong madjalo Bariban ni suhut. yanakot tado parometta penuh harapan Bariban ni suhut. marhitihoni mangido may tatutuwatay asa anggiat lam iliat tu hamuk ahay pason tarumobi ibagasatikyon diinata na urak sehat marhitiulaw sa darion say madidik makasahit siya pamatang na sehat tamutujulanon pinalao mga jara-jari ang kanaktata tarlumubi ma na baru berkeluargon ituk songonope diharoro nami yak ka anggi muna las maroha muna kesepakatan di punguan itu jadi otik sok sa dia nabuhi tarpasatay men non di batama namang guhi pasu-pasu na diamu Iya. Asa Unang sa mga ni tokin na masutil mo na Ala om medyo bagiamu. Tusude na yudangmu nyama. Hari muna magabi. Iya jabaris. Sudi na taudang ikoris. Manang nahudia pe hau mga lakka say disima hamu dapat persaulian. Sa masulu satu botian ni tigaras. Liling mahita mangulu. Satu panggabian jala oras-oras. Dia. Ima dinabatuba akat nikah habe. Iya, estem dulu dulu lah halakon. Estem dulu dia. Na dua-dua. Tarlumoy ma dihamulay nami iboto nami. Lay ito. Na dua-dua na iya pasahat. Dodo hami. Siya tong-adongan ni bungani. Tong dodo honon nami lasirohan nami. Di siyala na mangalak buru habe buru nami bere nami ima buru nami. Ya pala partikianon. Lay ito molobe tusong non. Iparjongjong nami siya tong adongan ni bungani.
Molodong boruta di berbagi. Audia de boru manang bere. Boru. Di bere nami. Berbagi amu. Nunga di batu bahamu akad nikah di hari sadarion. Siang giat ma di bangiduan nami. Itulo punya mata di bata. Sada mamu huduluk, sada mamu hutaruan. Jala. Di pasu-pasu Tuhan ma akasinakat di rohamu na. Marburu mahamu. Di pasu-pasu amat tadi bata song-soni manang sahalan ya puta namang kuparita sa lahutna. Molobe tung songoni hata na jepet. Naboto dokon hami siya tonga-tonga ni pungan ni poparan dia puta si Raja Oluan tung lasma rohamuna. Marhite malek di batu pa pungwanido. Songon las di rohanami, las di rohata ima di hari sadari. Nyoma tu namang amay. Boru namin narong ihuton. Sedos di rohata. Namang amay. Isedo. Dihita na maramarangi. Tung las marohamuna. Dihita na maramarangi na hujupami jumalon. Akasya si roha. Bodi hami. Tupang amay. Iya. Tuhamuna hasudo. Nyoma jabar tuhamu. Este. Ibotok ko di son. Yan siya nang salpo adong do amol angkara dasar tapatu pado ile. Jadi di samping niya petong adok yaddo na nagsipatu paon nami. Alala laki betulan malekku di hari Minggu kita nang ulang tahun. Adong nonon lang si pasahaton ni akka songon hami tulay. Songon ni majo songon na manabay hatane kedua mau lihat ma. Daw sido tututar lumobi dilay nami inang bao opungor ka. Lay. Tunglas si tutudo rohani estemtay. Ala di bagasat tikyon. Dinamarsada roha kita, dinamaras di roha kita. Dinatabba bilang-bilang di parumatang gaon. Dito lang namin naposo. Ito lang namin. Senggiya matutungo. Tuhata namang kukiyak kapasu-pasuna. Gabi keluarga na bahagia. Sejahtera. Na si Jul. Jada. Na si Tiruma. No bajabar tu na tua-tua na hujupami huton. Na tua-tua ni huton, nyon. Di bawah kami do. Songa silua. Ima angkara dasar ni estemptai. Jalaboy do sikop. Pundo yang angkara dasar. Sohonon nami matong. Songon hatani na matoy na mato. Raja Nandabot. Marga Matanari. Songon ipe na buy. Tarbain. Estemta. Dos roha. Jumagusi jumasibeti. Segulang Raja Nandabot Marga Matanari. Tuhat tadi bata. Simonang monang. Songon ipe. Gudang na ubar to si. Boru ni Sagala. Boru Sagala. Boru Sagala. Tuarisan ni anak nami. Kami dongan pungan nilai namion. Songon si pungan kepongan para potik sian pekan baru. Jadi lay ito isono kami dongan punganmu. Tolok sobi kami narole. Nyodo be. Dia di. Kita na mana-mana kini. Anak-anak kadungata. Pasatu 5 bulan. Pangiduan nami tutuhan nilai. 5 bulan. Nyon. Keluarga na berbahagia mamu. Na marang-marang kita 5 bulan. Baru Sagala Raja. Sagala Raja. Asa gabi anong tutu. Jalong May. Iho May. Silaw Raja. Tujuluan ni hari. Iya, nyon, napangkon. Tinitik sangkar min na di
dito tapian, tu dia mo mga lakas ito tong madapotan patsaulian. Ison anong natutui po kami tatsongon, uang ang karadasan. Naong hitat sepakati di baga sa pungwata. O di sa dia penno nila unang benang siya ni sinay. Alay si paso-paso na siya Tuhan ni majalo hamuna. Manang natudi penno benom muna ile. Totong maribag gada. Ipas jalayas. Yas rawamu las nang to di mo mamake. Songon hatan ni upasa madohonok ko cititi juga pa golang-golang pagkatao na. O di sa dia na nileon ni punguan tuwa man namanggo ki paso-pasuna. Amang No masabar na tua. Yan. Gimana? Bertolong. Segala raja tarung itu kalo. Segala raja. Pertama lihat nona langsung suka. Segala raja lihat. Baju santai, pokok dong. Sama buku mesin Pokok yang dong, sampai pokok. pelayan tanah lebih pingan nona manis. Nah, itu apa? Pokok aja, coba. Cuek aduhan. Tangan Bagian suka. barato. Jangan buang muka. Jangan setelan cuek nanti malu di nona. Bilang saja. Jangan pura-pura. Awas terima asal nona bicara. Status, tangan cuek baru malu. Hari-hari ini mau juga apa yang rayu. Ha! No masabar Western. Berjari. Iya. Bodi Nunga, gomak. unga, pariban Berjari na suhu dah. unga nakin. Oke. Pariban na suhu unga. Molo dong sa huta. Oke. Jabar rismay. Kamu sakunay. Ate. Siya na dua-dua na siya tayo beringan yung mga paperita sa tempat nga. Padua hali hamu. Oke. Ponggol John, Ponggol John. Ponggol hamu John. Patulu hali hopendo ni. Oke. Bagus aku nak ni be. Ponggol dua, dah dong. Patulu hali. Oke. Oke. Nunga. Jadi Iya, sokono sadar. dah. Dah bulan dua. Donga sa parulitan. Nasa tayo baringin. Pasal tamu Nyon. pada isina Daktaru honok kutusi. Ala pamutusan. Polok naik kamu bapa. Iya, Yang donga baru sa naik parulitan. pada pesamuan. Tanjung beringin. Pada besamu. Ya, pada pos. Jadi nggak bojo hundul desan. Asis siya pungimu. Iya, donga. Ititi ko belga sinamot na buluni hujalo hami. Ima tu hari borut tadi pada dikyon. Tung songon dia pinabuhi hupasatami. Sinamot ni borutay. Nung nga gudak ko pahabis sami. Ima termumima di ulot ta sa daryon. Tung songon dia pepeban nami. Isa dok padok na tua. Titimman natinaw pa pinargolang-golang ang kubarahut na. Molo tungotik na buhi hupasatami. Titimara kuboto hamu. Setuhat tadi bata mana manggoki pasu-pasuna. Pasahat. Pasahin. Ini ke. Iya. Inang ngomajalo tong. Maritete di hamu ang parhudul nami. Mula petu songoni sinamot ni borutay na buhu pasatami las maruham. Maritete mula o borutan yung doon. Boleh jabun nami. Maritete hupasatami tu hamu ala hamu maha parhudul nami. Tusong dia pe pangalahon ni boruton. Tuare mangihut. Napasuruhan nami. Berusia siwa mudon. Malah kami mandok. Mari tetei. Malah pe hurang pa kapangalahon na daging na dobel gaon. Malah pangalahon na memek dope jala jepet dope umur na. Napasuruhan nami. Upasatami tuhamu. Hahaduli nami. Manang peha parhudul nami margalingga. Asa sa padok na tua. Tua man na. Inganan ni gala-gala. Mula peon, boro tajong, anggap pamu mau berlingga. So kani madongan nami, tuamu, parhudul nami margalingga. Malihat Terus sampang natin ni dokon perlebih-lebih dari Tuhan karena mereka kan masih niatin. Ibrahim antar sehat kesehatan meraduna. Sehat kene mereka tanjung rohi tanjung berinai mi juma busen. Sehat kami mereka lingga rohi pegagan nai mendapatkan kesen. Raja Tanjung om manidokon na tua-tua.
Lakitang marputoran ni nanasohya marsitantan kami marsihaholongan. Ima tutu. Marsihaholongan mahita ang gidoli. Ala, naong yala berekod beruta ima gabi persodu bolon na ang giat matutu. Beruton, dohot helaton, rumah tangga sikiron na sida, apalagi di jolo-jolo mereka sida butar. Ima tutu. Songonin ang dihamuna mereka tajung mauliati godang dohodon nami. Ala huidahami, balgan ni rohamuna, maradupok kami, haha pertubuhan muna ima margalingga, ima nama bubus helamon, ima birek tahun. Ang giat matutu, hepeng nga sinamot ni buri, dang pulut tape rohamuna holak kamu madalon, tauli dohami ibek kamu. Asi matutu rohani Tuhan, ang gidoli, ang giat ma, hepeng na pisahat muna, asa tonggi matugula at simnang tusirahu pergunaho kami, songon hami, haha pertubu muna margalingga. Songonin ang hamuna, ang ipertubu namin margatajung, sa itu dia pilih hamu mangalaka, sa itu mutisima, dapat pasar. Matutu. Songonin majolohata si dohonon di hamuna, ang ipertubu namin margatajung. Mole ate. Jadi ho pilih, songonin doon ang dohonon di ho. Hata nama tua doa to, hot nina jabu hot margulang-gulang. Tung pebehutajung yala potong doi buruni tulang. Siala ni, boha pangalhom tu margalingga songonin doon namun tu margatajung da bereda. Nah, asa unang gawe, sega pertuturan di hami nang berkudulah pihak, hami akahula-hulam. Jadi nang hope baru, songoni dodoho no diho. Ngai bege ho nakin hatani bapat ta, moli jolona baru tajung doho. Moli jol nami, molo hujo hope ho baru lingga satu gawe majua ho. Anggiat masyanot baru. Dohonok kumah ala nong mamuka rumah tangga ho, tano 3 lingga menna, tutana batu-batu. Tang yang nami, bapak mereka lingga, anak marihoda buah baju dah berudah. Matutu. Mengoni mah atas jak kami mereka lingga bamuliate mah. Mulate. Berkegotong. Kata papaki. Kata papaki, pasu-pasu papaki. Penggual. Iya. Asa bersih salaman lebih kami ke anggi pertubuh naik mereka tanjungan dan dukur buah na lepan-lepan ina penangkihin na kayu tembeski. Ni kepe mereka tanjung tekang guluh melawan cerituan. Ni kepe mengelakah tok dapat rezeki. Oh. Balik gendang nai, bang gendang nai. Iya, dapat to permusin kami. Asa bersih jalan kami. Iya. Pasu-pasu dekani haudulan ai pacaburan direre sai hoto iboru ditulang borli seperi ala bere sai hoto iboru ditulang borli seperi ala bere Sata viva amang raja belon Sata viva hina sori badan Satabi di hamu Nadia talong Sai hora sitabe
songoni do tu besan do tu eda. Sok kami ro besan do eda mapuan ulus si palas daging muna. Anggia matutuhan do kujulan nyari. Saya tanggal matutu akasai siapa matang muda eda. Matutu. Las maroham on nama anak muna terakhir na somangoli. Anggia matutu rumah tangga ni hela nami do baru nami. Langgang sampai sa rumah tua. Hatok masehat edaku songoni do besan. Boleh hati mak. Mola tinamu. Terharu nih bahasa betullah. Apalagi belakangan non. Tikinaroha umar pudu saut manang pemenar si tutungon. Termasuk cerah do pe botokon. Alena pas aku. Pertamiak kita do debata. Asa tontong. Dilihan ai pason tuare mangihut. Tanggal saya boto ibutok kuma persahito siya perdengamu nung say sikop ulaw ni anak mon. So kani manang laylay nami mula pehurang sikop nyon no peben nami ulus pasamoton sabutullah unang mereka muniliana. Ketepatan moloon na ro mangarat to tutajung baringinon ngagajang perjalanan nyon. Iya, modo tiki pada kianon yang berstada behita. Halo, ala roh dari rion manam pebaruta ita jumbaringin. Ba, kami berstada kita. Mari tete pepe sari matua malai kode ebotokku tu hari mengoton. Isa asa perdok na tua ador hadukai na togi togi ni robu. Ador hati tite togi togi ni horbo. Nang sari matua malai kode ebotokku patogu togu pahopu. Sama itu namar nini, sahat tu namar nini. Matutu. Sasak ni suluy na sahat tu buat tiga ras. Upasatami ulus pasamoton. Liling mahamu mangulusa tu bangga biasa matu. Matutu. Permusin nami. Baju bago dak pasu-pasui. Asa upasatami nyon ulus pasamoton. Ulos pasamoto, ulos na uli si gacang rapuon. Pasahan aku matuho ay sila sabot. Pasahan aku matuho ito pinaribo. Bagi doang tutuhan, marhite-hite ulos pasamoton. Ang giat mahay masibas cala horas soran. Cala pengkeng sor matua hitabe. Amas pinong nagabihelaku, burukin magbe parumoitu. Marsia jua kita di akana hura, bature hita di akana huran tengka. Tanpa sinik mempersalisian, tak ulang maholong nasihat Tuhan. Tarahut maholong nama siha holongan, rapat kudur hita tu nolok tu toruan. Horas. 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 Iya. Firman na pokil pasolongan. Ini macam ini lekor do ibu tokon. Saya di pasu-pasu de pertama so angka so pangumuan. Horas. Bikin. Iya. Iya. Perkodak. Asa dikodak sesukon na bagat na sini na do pengantin lamon. Iya. Iya. Sarungnya mana? Ulus nasi para ulus jabu-jabu. Iya. Iya. Sama anak sih, selama berbahagia gitu. Iya. Semoga kalian berbahagia.
Mudah-mudahan kalian diberi kesehatan, panjang umur, murah rezeki kalian ya, Nang. Yalah. Jadi itu aja lah yang bisa saya katakan. Jadi itu tuh baru nami, doa nami. Selamat berbahagia mahamuna dua. Jadi keluarga Siti Rom mahamu hano kujulan nyarion. Jala hatok mahamu ilita do muna. Terkhusus mohon huburu nami si Penny. Buru. Apapun rintangan dalam rumah tangga baru harus tabah menjalani nang. Mudah-mudahan rumah tangga kalian awet terus. Cuma satu permintaan mama sama mamu. Lihat Eda itu udah sakit nang, perhatikan itu. Songon itu helan nami. Parahok kamu Edai dohok besan. Alana hubereng gabe hirana orang sehat do tabah orang sehat do berang ni kumata he. Jadi sialani iho baru unang bebek kosong ni juro nami binanang unang bebek kosong ni jabut tabi baru. Sadok parohahom mai dei jala. Iko burjudo ho muse maradopon keluarga sinabutar. Danang dah. Jadi cuma itu yang bisa mama kasih nasihat. Kalau pun nanti kalian mau pulang ke Pekanbaru, datang dulu kalian ke rumah ya nang. Sorry saatnya tak aku melihat mak. Si Maduamon, ala odo berdana nang palai bote mana? Iya, odo berdana. Iya na baru namion odo amulion. Halo, odo be. Jadi mudah-mudahan unang bemuli itu hari ini mangihut. Cukup masalah dia teh. Jadi mau lihat di di Batam, mau lihat di Hamu. Terlebih di helanami paroh kamu itu ida. Iya, molo audo bapak mol layon dakolan ala di ulamona sama sedadak kami. Daung. Jadi paling utama sama baru kami ya. Ingat molo pati dihuriai 10 do. Ale molo kami madok ingok ma pati pasapulsa dahuni unang marsipailan. Alanya hay do unang marsipailan. Molo marbedai do hodo irumah tanggamon may lemahami ke wararga tuari mengkaton. Berarti pailaho hami naturasmu ipailaho do si matuam. Ingatlah itu, camkanlah itu. Ya. Harus pelajari adat. Ya nang. Kalau kurang tahu kau adat Batak ini tanya mertuamu. Banyak ini mertuamu. Ya. Banyak nomormu. Tanya. Unang patadahu hita na siapa dang. Apa para dia pun tado hita. Ya, ingat, camkan itu. Tulang juga mendelahi. Orang tuanya itu. Jadi itulah kami pesan. Mula petu sonon ulus sitor rabu. Na buhay hupatu pahami. Ibatu pa bapak do oma. Si matuam pa di padakyon. Lasar maruhamu. Asa sopadok na tua-tua si dohon nami. Titim manatinopa pinar golang-golang anggo pangrahu. Mula petu sonon ulus. Nihela nami dok baru nami. Setuhata mana manggoki pasu-pasu. Madu tu. Asa tumpain nasi marpara ruah-ruah daran parira. Menumpa mau Tuhan debata. Asa jua-jua kena karina. Awang-wang. Pitu lubang disike sada menengkir-kiritin. Malagi di iladang di keke. Markota sayulang mo bernitin. Oh, wang-wang. Asa suluin na marluga-luga. Opak maradu-adu. Asa anak madihamu buah baju. Baru may tongpay dua. Asa di solo satu buat dia 300 hodo di rodang ni bulan. Nung ngasih pul ulaw ton. Upasa tami ulos ni helaon. Liling mahita mangulu satu panggabian satu parhorasan. Tong-tong mahita di ramot itu. Hebat betul. Sialani
Kiris Lai Bangkuang. Ya. Tirismo, dai bangkuang ale sumirakinmo pancur sisar melamori mismo begesit turang ale berdidakakmo bekel mesara dua dado ale kaditapo dua dado ale katibapo kitele dalam sinau pengelam dasing le dalam dijamu ikinau ile lai siturang hale korep dam tere beratarira dua dado ale katibapo dua dado ale katibapo Oras. Hara Ini harus bibir bukan buson. Oh nggak sih? Lala jong layar sih noraku. Iya, pasati tamat darhela. Mula petu songonon madar ni hela. Nalaw si pakyomu mo tu para tutuari manghiton. Mula dong ulaw nami. Markatat yung manang pe poparan ni marata. Na dong ijung malodok dari Tanjung Beringin. Terlubima dihahan iparhudul nami margalingga. Om mapake par Lopez Mon tadana nong adong ijaloho madar hela. Jadi pepe saruma tua mahela nami tuari mangkaton. Apehon. madar helon na ikut roda buanomu tu parada toni helana burju Oke. Ya. Oh pemanda. Usah koson. Hani hela. Pamarai dulu lah berjulu. Dah. Pamarai dulu berjulu. Baru pamarai. Agia matorop agak parmutu orang mingguton ulus na gajang. Asa gajang mau murmutu orang mangihut. Payut yung akab parmutu orang mingguton. Asa sa padok na tutua si doon nami. Anian na pagabi nanita butawan. Arimuma sa tuhuna na marhula-hula mu gabi. Ana ning gado hamu marsi pauloloan. Apehon. Iya langsung. Iya, da pola musikon. Ya kasih. Iya. Oke. Oke. Udah. Iya, gantian lah. Masuk pamusnya Bapak Udana. Amang Udana. Bapak Uda di son. Iya, hudul. Unga. Naboru naki. Kamu sini. Naboru na ngaisan. Naboru. Tadado hatan na tua anian na pagabi nanita butabuan. Argado dihawakan na maranggi Allah were kami hamu marsipaluluan. Jadi ador hadukat togo-togo ni lobu, ador hatiti togo-togo ni horbo. Nang saruma tua mahamu saluna, dia kan na maranggi.
Di patugu-tugu papu sahat tu nomor nini sahat tu nomor no. Hei madudu. Pasahat. Iya, pete jo ase kudak ko. Ase bereng buru ni beno ni jabu. Allah. Jadi songoni mah dihawa kang baru nami. Dok na baru nami huboto hami do torok pamuk kana marang-marang. Ade manang nabu hape. Oh, ada ido hatata berpudus saut. Rirido hami mga pehon na hupar na adong ano nulus. Dok na adong na majalo dihawa kana marang-marang. Mula pete songoni jumpat patujulo niya ka. Ulos sitor rabu las barohamu. Soni mabadohan nami. Marga Tajung do peparan puta borbor marsada. Tupe songono parjojong nami di Tikion, babu alas miroha nami di naung di kahamu. Siang giat ma di pasu-pasu tuaniamu marana marburu dohot di pasamu diurna pacariamuna ulos na hubok kami unang berek kamu nilaina alai ungkapan las mirohanami ma berek kamu dung tipis pe ulos apal ma pinasuna di patu-patu hata diamu songoni ma hata siak kami par musik nami inama oh tu boru biar parpuri do boru ata hobar tu si Tersongonok kudalahita. Mula songonok do tol maluba. Olo na karida hita. Mula buru bere parpudi ate. Alo. Parpudi. Mula ate parmusin namin lang pasaton. Paridian niya kapaso-paso mahami. Bain. Bain Laguna. Mula buhay dehon. Iya. Libong sakalay. Adong masada na jolo tahe Mupui raja na tarbarita Paduku dan dina bisuk doi Jalo paduku dan
kita berduka. Ramba dia, ramba bunada ito rio rio, ramba na poso. Marga dia, marga bunada ito huso huso, naso upo. Ala tipang, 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 polo labaya ala rudem, rudem, rudem po. Ala tipang, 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 polo labaya ala rudem, rudem, rudem po. Ayang kurang penamida itu para sarang dia paroban. Yang kumarga namida itu ijadatan babu-babu. Ala tipang, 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 polo labaya ala rudem, rudem, rudem po. Ala tipang, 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 polo labaya ala rudem, rudem, rudem po. Ramba dia, ramba munada ito rio rio, ramba na poso. Marga dia, marga munada ito huso huso, naso upo. Ala tipang, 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 polo labaya ala rudem, rudem, rudem po. Ala tipang, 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 polo labaya ala rudem, rudem, rudem po. Ayong kurang penamida itu para sarang dia paroban. Yang kumarga namida itu ijadatan babu-babu. Ala tipang, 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 polo labaya ala rudem, rudem, rudem po. Ala tipang, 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 polo labaya ala rudem, rudem, rudem po. Sada dua tolu, si gule gule pom, sangga padung di depan milahi. Si gule pom, si gule gule. Di sekamina tolu, si gule gule pom, jempol tangan marsatabi. Si gule pom, si gule gule. Sirmairang sarge, dasai sirmairang sarge. Tersongo di do HP, pargoting na do kare. Tersongo di do HP, pargoting na do kare. Sada tolu lima, si gule gule pom, sai boy kuru huruan. Si gule pom, si gule gule. Di kami bermusik, si gule pom, marsiat sama Johita. Si gule pom, si gule gule. Sirmairang sarge, dasai sirmairang sarge. Tersongo di do HP, pargoting na do kare. Tersongo di do HP, pargoting na do kare. Sirmairang sarge, tan songo di
sigule leleng maho idora sigule gule pong nasai upa ima ima sigule sigule pong sigule gule sirmairang sarge nasai sirmairang sarge tarsomoni doho hape pargoting na gaugale tarsomoni doho hape pargoting na gaugale. Jari-jari 10 odong-odongan Mersi kacang-kacangi odong-odongan Bisa kami berbungu odong-odongan Cuma tangan bersatawi odong-odongan Erdeng di erdeng si besu di hotang Ise nabi nereng si boru di tulang Erdeng di erdeng si besu di hotang Ise nabi nereng si boru di tulang Merdeka membaringi odong-odongan Merdeka hariara odong-odongan Horas tuti madingi odong-odongan Merdeka majuara odong-odongan Erdeng di erdeng si besu di hotang Ise nabi nereng si boru di tulang Erdeng di erdeng si besu di hotang Ise nabi nereng si boru di tulang. Jari-jari 10 odong-odongan Mersi kacang-kacangi odong-odongan Bisa kami bermusik odong-odongan Mersi untuk samba jauh hitam odong-odongan Erdeng di erdeng si besu di hotang Ise nabi nereng si boru di tulang Erdeng di erdeng si besu di hotang Ise nabi nereng si boru di tulang Merdeka membaringi odong-odongan Merdeka hariara odong-odongan Horas tuti madingin odong-odongan Merdeka majuara odong-odongan Erdeng di erdeng si besu di hotang Ise nabi nereng si boru di tulang Erdeng di erdeng si besu di hotang Ise nabi nereng si boru di tulang. Udang Mariang, hati bahu aman Na baca-baca bi, na diharang hari Hawa-hawa pe, si habiar namang Sebal dolas doi, martinggang hari Udang Mariang, pagit sa turongan Sotong terjuroko, langsung mantinglan Tadahi mandiri, pataro marohan Khusus ni bungami, sotong gabejian
hatiku ke langit, ini kengong ku mengendari, engkau dekat, aku kipema di persimpangan jalan mikuta, janji mendahi aku, oh dan dekat kuasa balik isalalang ngaku kipema barang dahari ko asa mula cincin belarotan sini berebu leketi jari kabun ki tanda kelangatmu mendahi aku terpemasang lakatai sadar tenaku bahamu ulang dekau su ko asa mula sadar tenaku bahamu ulang dekau su ko asa mula. Janji mendahi aku, oh dan dekat kuasa balik isalalang ngaku kipema barang dahari kuasa balik cincin belarotan sini berebu leketi jari kabun ki tanda kelangatmu mendahi aku terpemasang lakatai sadar tenaku bahamu ulang dekau su ko asa mula sadar tenaku bahamu ulang dekau su ko asa mula. Hana Ima johata nami itu nami do tulai nami. Jadi do konon nami do hata nami itu bere nami si peni. Suang-suang do bere nami bawah. Nakin nung amajalo pernikahan kamu sehingga matu Tuhan aku jelason tong diramati Tuhan kamate. Sisa datangnya kita selalu na molo petung borhat tamunan hutan perserahani nalau mangalului pernguluonon sehingga amat tadi bata matong na mga ramati hamo manang di diape sehat-sehat tamu ibaga sasadani rohamu mole ate ma di hamo budok itu adong dosongon angkaran dasar ni STM tak molo tung sosadia pe itu sesuai kesepakatan tadi sehingga mak godang dang pola si pujion otik dang pola si hataon molo tung songoni pe nabuy non di pasahat
ibagasan kupula sa dani rohatta sehingga ma Tuhan ma namang kugi pasupasuna di hidat ito. Molo uluson, hola pasatod dahami sehingga ma matariwata matong namasu-masuna sida na naparjolo nang majalo pardong saripeon ima bere nami do bere buru selas marohana sida ate beni yanang ya semoga bersatulah kalian berdua tanya kok kamu mesti songon nabori nakin ngahurang sehat sehingga sehat matutui halus sai sa pamatangna dira mo titu atok kamu mangulah-ulam muna amang padde nami anang Roma hami pasaton ulos situro rab bumanang pasibalas daging be kamu John how bartu siya mang Dapat tenang. Habang sihat berhoda tubuh nari apa-apaga cuma na orang roha doa kahalang si godang hata di durung hinak karuti damangan jahi da pora-pora berjuang itu makuli asa tadahon boru diraj surle surle amang surle rapita marete si bain hede nabe oras Dia matutui. Dia kahatan di debata. Nau pinasaha na tuda sida. Nau majalo. Dia ke pernikahan na sida. Agya may nagabe pasu-pasu. Pardongas saripeon ni nasida. Agya ma nagabe pardongas saripeon na mardabe sonang nasida. Jalaguk dia kalas ni roha. Marhite hunima. Dihamu padua. Dison hame. Dia ka dihobere. Hamima dison dia akan nagabisi matuam na adong dihutata jumalaon. Nyomba doho dia ka Allah. Ima doho di sahapot watama dia ka pasu-pasuna. Asa dohonon namima hata ni nama tua madok pinatikok kucurin na dito pinitapian. Manak tu dia pendone hamu dia ka mangalak ka mangalugahon dia ka pardongas saripeon mo. Seto sima dapot apas samotan. Matutu. Tubuan lakla ina tubuan si korong di dolo ni purbatua. Tubuan anak tubuan boru mahoboro. Jala dongat taman done sawa na saur matua. Matutu. Saha suluin na saha tu 300 nunga sahabe di jala homo pernikahan. Jala nunga sahabe di galaramu dia ka ada mo. Tua kahula-hula mo sahak mahamotong tuga panggabian jala sahak ma horas-horas. Jadi mereka dalam nami dalam pasu-pasu doh dia katang yang nami maradopon hela nami untuk burung nami on bain na hubartusi. Si malu musukul dalam sidikalan potong doa malu berwingot hari persirangan wingot pada hidang tinggal mahutan idama tersungguh maroh aku wingot hari persirangan tinggal mahamu horas sami amang dalam mahami sahat jala sonang gunang lupa ho papos manang rohang begeom budo baritak kulang denggan Hawang silali bolos ay hawang maripot-ipot Magumang sidang ulon nari berdingot-ingot Tingdas mahomar guru asa saut malo sude Dumengkan do sude rapor marbino tobe Naing masude mangulahon darenggan Asa tumekan say barenggan marohang Bulama totong na sinakat ni rohang Asa tundenggan begeoku barita Sakit dinang
ingot madai nang tinggal mahuta di damang tersungguh rohatku ingot ari pasira tinggal nang abu ora sabi amang berdalam mahami sajalah sonang gunang lupa ho papos manang rohang begeo budo barita kulam denggan abang silali bola saya abang maripot-ipot mago masih dangolo nari berdingot-ingot ringgas maho marguru asa sok malo sude dumeng kado sude rapon marbino tobe naik mas sude mangulahon narenggan asa tun denggan say padenggan maro gula totong nasi nakam di rohang asa tun denggan begeo kubarita lawat tu habis sarang hubereng tu hasudu talito adok kondisi bang sirirut di barnunu talito mencelahi si jala aidang jupang debat diori si diorang aidang jupang halak nari luluan si doli hina holongan ingamar bulan-bulan autotong si hol itu dan dapat tu hululu sonang maroha jagorang maakarong mahisahi orang Mulia te manang dihita sa luhuna. Di ba sa partikyonon ni naman namaralas ni roha hita. Di mana mamuka par rumah tanggaon na baru bere do ibebere nami. Jadi songonima dihamu iboto nami doho lay nami. Bapak si Penny. Ison ito lay roha mi hula-hula muna. Ima namaralas ni roha hami akka hula-hula muna. Di nama muka rumah tangga na baru ima bere nami si Penny doho ibebere nami si Nabutar. Las roha nami ito. Riri hami. Ijo hamu. Mano tung nasongo dia be dia kaparo nami ito lay belas marohamu. Adong hata ni nama tua nama dokon. Ador haduk ka matugu-tugu ni lobu. Ador hatiti matugu-tugu ni horbo. Penggeng sa rumah tua malay kudo ibotokku. Na pairing-iring anak do boru. Saha matu namar nini, saha matu marnono. Isorro hami. Ima hula-hula ni hula-hula muna. Molo tung songono piak kamang buru paro nami. Belas marohannya mong buru nami sa luna. Jadi namang nguduti mo se tu bere nami si Penny dohot lay nami bere nami si ise do tehe guarna. Si Fauji ison bere rohami katulangmu. Torok dohami katulangmu. Unang ibu atau hamuan non ala nyona anaknya mangudakon anggikon dakolan ot tulangmu. Torok pami. Bereng ma. Marerudok kasiatan ni alamanon. Imalas ni roha nami marabere ko bere. Jadi tang yang nami bere tujuluan non. Ba sada marohamu di nama muka rumah tangga. Unang iututuk kamu akan aso suman. Malotung songono piak ka paro nami akka tulang muna. Balas marohamuna. Gajang manang akka paro rumah tangga muna. Sotung dibigi hami akka tulang muna. Rumah tangga muna tujuluan non. Akka rumah tangga na nasusuman. Ima pangilon nami siya tulang muna. Niya katangyang nami. Molo pasu-pasu bere siya tuhatta doy. Alayon na binuan namin yon parhitiyad doon. Ima songon ulus. Ulus na gajang. Lapatan na. Asa gajang par rumah tangga o tujuluan non. Di rumah tangga muna. Ulus na hapal. Asalam hapal mamuse ak katabunga muna. Molo boy. Lubi siya na doy patupo muna kauluan ka na mangihut. Ulus na las. Asalas madaging do pamatang muna din na madjalon. Molo tung songono pebere na butar pa sa tami. Balas marohan ibadan. Balas mara doho todi muna da bereda. Ima hata siya kami siya tulang muna madalahi. Pasa time mamuse tutulang nami manihuruk. Kisah
Do Bapak Sipeni, rodo hami tulangmu manihur. Sonope paronami, las marohani pau pukuda, Dr. Sopi gabe hami, las maroham. Dok paribammu, burdo bere nagutum manihur. Seak maho, sormo tua maho, nalopaju tu pau punang yoda, las maroham dah, sokoni mataku, Bapak Sipeni do, Bapak Sipeni. Kamu selalu nak setai melekku sida utar. Di kamu selalu na keluarga besar sida utar. Isoro do hamile. Sok ulah ni ulah-ulahmu, ulah-ulah ni marga bedalahi. Tuk sokono peparo na melekku ima. Namar kitehon. Nama jalo pernikahan po punami. Ada ni amang boru. Las marohamu. Sorba tua mamu. Asa adong nalopajutan nak kabira namyon. Asa dapok masupot una tua asa balita mapagabe cuma dosta doan. Arimu magabe asal mauloh mars bololuan. Songoni mahatakku olehku sida utar. Jadi songoni do upapuku si Peni. Do poku bawa. Jadi sok kami rohana minang. Imana markitehon nama jalo pernikahanku ima ibu sedarion. Tuk sono peparo nami, las maram danang dah, maloma ho, bobak rohana marga sida butar, kita ngotongan di keluarga sida butar. Apalagi si Madomon, dang pelani ho, tong do kita berkeluarga. Apalagi sono pribadi, dong aku di si Madomon. Jol mana burjulon. Jadi maloma ho danang dah, bobak rohana si Madom, ma idokon na ulus tohonan. Asahok maro rumah tangkam nanang da, siap mau, songon do po punang sida lahi. Terus marohani ma, si keluarga si turuan manima, keluarga na bahagia. Jadi songon do pinawuikan nami ulus na hafal, ulus na gajang. Asa gajang ma bari na gabi, gajang bari na horas. Dapo maniluan Jepang sa ladang da, pasati tama. Musik nami, asahok pasat kami do, songon ulus nami ulus tahonon, dapat tamamang. Puparan yung si Madelahi, si Madjorang, si Maybang, saha upuparan yung pungnabi ito kasinaga. Molo tung songod dia pi amang baru na buhay tarpasatami di bagsa tikyon. Asa jupa mapadok ni na matua, asa pinatiko kujur ma dito pinitapian. Manang tu dia pi amang borukku mangalakat mijur. Batu si maha muda poton na kaparsaulian. Iya matu. Amang padde nami. Iya sawarjo to lang, sawarjo. Molo petong tiki mga dia dulu siamu. Usala kami madok mau lihat itu hamu. Las marohamu soni mabadoan nami. Siak kami. Gabi jal horas sa guru. Tolong mahami tu bere nami. Asaban magaudang na hubar tu si. Kabodo de que nariura, muram-muram dari buti taui. Ai tu kabodo de que nariura, de que ni toba holbu parto pitaui. Ai tu kabodo de que nariura, de que ni toba holbu parto pitaui. Masa sopola di lompa, daholan asong di babola-bola. Bodo de que nariura, de que ni toba hol
Bolan asom di pa bola-bola Ay tungta bodo deke na di yura Deke ni do baholbuk parto pitawi Ay tungta bodo deke na di yura Deke ni do baholbuk parto pitawi Oh amang huwira Luasa Mangarit tuto bahol pugi Na iko sa utama au helani toba holbuk parto pitawi Na iko sa utama au helani toba holbuk parto pitawi Oh amang huwira Luasa Mangarit tuto bahol pugi Na iko sa utama au helani toba holbuk parto pitawi Na iko sa utama au helani toba holbuk parto pitawi Hona Iya, hulele songonon. Songon na wara mangalakay ng uda. Dok. Indah na biga, somon hauma, dudos pejuba, hita na toba. Sa halipe, magulay ng martamar bulan putang mga dama. Sa halipe, magulay ng martamar bulan putang mga dama. Disibirang na, dohot ulina, disirwana, dohot na ina Tano toba, tano na martua Tarbarita tu bariba Tano toba, tano na martua Tarbarita tu bariba Tano toba, tano na martua Emego, bilang na sola sudah Tano toba, tano na martua Emego, bilang na sola sudah Los isiro ng tao toba Tao na huli, di na sa jawa Tao toba, tano na martua Tarbarita tu bariba Tano toba, tano na martua Tarbarita tu bariba Yo semuanya Ayo sudah berangkat tempat
bariba Tao toba tanau na martua Tarbarita tu bariba Nunga macam mereka nama sadi tikio Gunang taberengi jalan urang paro hangoli Asa tu terengan kita sudah tu coloano Bangsa bataki maksona tarbaritari Tu macai togu doi di baratori Manat mardong tu eleku semar borui Soba mar hula hula ibadalihan na torui Manat mardong tu eleku semar borui Soba mar hula hula ibadalihan na torui Ibadalihan na torwi Manat mardong at tubo Eleku semar borwi Soba mar hula hula Ibadalihan na torwi Iya Ada nana ampun kah? Naga! Ay, isa na ba?
Lapange oli si boru nomor baju Diri podo arong boru ni hala Dabu aton di lagak-lagak di sipatu Yang gosok orang do di bagasan ada Batung boha itana gaoloana Lahu atu jabu lahu modo Kuna woto tu podo mandi dainan Ditoru istri dali ipatu goroma Kita oto di barang ali-alia Lahu atu jabu lahu modo Kuna woto tu podo mandi dainan Ditoru istri dali ipatu goroma Kita oto di barang ali-alia Indah dalu ibah oto-oto Yang gojo mana usomang marpikiran Yang gotung malon di hata dodo honon Ngatung boha hujaga borngido tarian Eka! Lawa marmeam tua lama Mudur-dur doli-doli di pudiku Una koe tolo camarangan-angan Nau ngarong doni coran di biku Lawa marmeam tua lama Mudur-dur doli-doli di pudiku Una koe tolo camarangan-angan Nau ngarong doni coran di biku Hubungan mana ku rahasia tangan Dengamai aku pun di jari-jariku Lehono ku tu doli dengan marpada Kodari yang pamasuk koku siap itu Oh, ale itu pergaulan Pasonang maroham Tadi mau na tadi Perhat na aula tunada Yang ko lelempeo di nadao Di perjalanan aki Ingat mahoita Di cacina tabaheri Aria nang porgi pe totong maaf ingot kinarao lele pe ang sumula hubahe pe torasi anara Ako arong pahataro tuho mangela-ela ho unang olawa porseadi atana deba Ay bangko do yangko dihita jolma mamutu subungata dihalang do dirajumi baula honna laso martu pado Gorang pe pamola-mola pos maroha angago doi sotu mardu aroha hodi hata naung diudupi
Horas. Iya. Hatahoron nami may mariteun loson. Asa horo basi kota dumawar pinggol panaili. Di humaya manggagat di hutaya marngalu-ngalu. Sude pasu-pasuan na karaja raja biusut. Na dua-dua nang hami ula-ula muna. Apa mumay maratongan niya. Hey, matutu. So ngoni masyan hami tulang marga sitorus pinasaha matitas pangalan boru. Boleh ate, pas tamu saya sebetulnya namin libong. Sebetulnya namin libong nakin. Oke, saya kata mamu. Sebetulnya namin ne bahoma. Bolo taringot di padohan hasatan ni hatan ni ulos. Itikin nama pasatoni menon. Ubay kami boraspir. Tuboru dohot tu berenami. Boleh ate so tulang. nimba siap pengulian. Gabe jelah horas. Di nama muka pars dengan saripe online nami, ibato nami majo di bagian tikyon. Las rohan nami yang gak metutu di pas-pasu Tuhan persaripe muna. Gabe rumah tangga nadinggan rumah tangga situ 2 nyari. Senong ma adong di hamu tutu ka patokaran di nama rumah tangga hamu. Asal las rohannya ka natorop las rohannya ka keluarga terlumubi. Jadi molo hatani ulus. Molo Dina pasatu nulos, ano disimay pasatay maras pirnami. Mola te tulang. Mola te Maria mong baru nami salut na babutima. Dosain no papel muna do tata gabi dot. Ulus rapu na lahu mamoholi kami terlumi don beremon do borumon. Unang beterbubar hamu tulang na rodo kami manobahamu salu na do menuk kamu ate. Jadi pasal tayo petikan tuamu. Asa pasar hodame marhitang yang tuaka pamuron nami. Bakamu majo musik na barat tu si. Bersada harimau kita Karina menghidupkan sodi pertuankan. Bersada harimau kita Karina menghidupkan sodi pertuankan. Romo kami mendahkan apa menghidupkan ajar mande. Romo kami mendahkan ladang menghidupkan sodi mande. Mendahi kenang selotu kerukulan kami endang mangan ajare. Jua-jua nane, jua-jua bapa, jua-jua kita Karina, jua-jua mau meraduna, jua-jua kita Karina, jua-jua mau meraduna. Bersada harimau kita Karina menghidupkan sodi pertuankan. Bersada harimau kita Karina menghidupkan sodi
diperjuangkan. Romo kami menawi kenang lapang, menghidupkan ajar mendek. Romo kami menawi kenang lenang, Menghidupkan sodip mendek. Rimo nenang serimo mungkin lepang, Rimo nabi, rimo kejaran. menawi kenang seletu kerukulan. Kami andang panajar. Jua-jua nenek, jua-jua bapak, jua-jua kita Karina, jua-jua mau berajuna, jua-jua kita Karina, jua-jua mau berajuna. Buat rangka-rangka membakin kait-kait, ulang membuai kata dekat berkait-kait turang. Bungkus bulung tipayung memakin berpenganan, kesah dumit nabayung buai ngopertentang turang. Nangin mo Karina pedang si tua-tua, selongo pemainna ajari mentahe. Orang. Jadi Sony nak simatu namin sa luhuna. Nasunda pulingnya susako jadi palia. Boleh putus sama dia. Paben nami itu kamu raja nudola nami. Paben nami susah dia tulang marpangadu kami itu kami. Nama lo nami. Asa borhat tami. Badapotot tulang nami. Asa susuk kami na sila langsung disima husap pahami raja nudola nami. Dapotot nama lo nami. Iko inang si ira-ira, mandira ko man mandira ko. Iko inang si ira-ira, mandira ko man mandira ko. En moyame ambu si arumanu, kita bu cibata orang. En moyame ambu si arumanu, kita bu cibata orang. Iko inang si ira-ira, mandira ko man mandira ko. Mari magkoko tengok, ulang ko biar ulang ko mera. Si tua, si panana, si ampun-ampun, tampuk ni tanti. Si tua, si panana, si ampun-ampun, tampuk ni tanti. Iko inang si ira-ira, mandira ko man mandira ko. Mari magkoko dilong, ulang ko biar ulang ko mera. Kalau kau tersanggat tersedia ikayu rurula ini yang batu. Kalau kau tersanggat tersedia ikayu rurula ini yang batu.
setia di kayu rurura ini yang batu talukkan tersangka tersetia di kayu rurura ini yang batu dirboten di bulenang biju babi rumah ku gonggong boten di bulenang biju babi rumah dirboten di bulenang biju babi rumah ku gonggong boten di bulenang biju babi rumah. Oras. Ora Oras. Nema. Atong nama lo nami. Didot nama tua tina huait na tio di bait tu panuhatan. Asa sahat sudia kana ulia kasahat tu kuait na tio. Asa sahat tu terlumubi ma keluarga ni bere nami kutu asatan. Gabi suku tong gabi marana marboru. Jala totong dia dupin ni Tuhan. Maritei baing kuda kasahatan lau sapehon. Saluhut na wasahatan. lele kita Ada mangan dua sai dulu. sahama Oras. tupai horas ada Oras. horas pai Oras. horas pai horas patutu horas Puasa time. Kami. Bison rodo hami tulangmu songoni nang akka inangudam tatim sude. Nasihat tano bunga-bunga tano hatubuan ni omakmu. Mabuan ulos si gajang rabu. Asiro ni Tuhan bere doto beru asa songon gajang ni ulosi gajang ni umur dihona asa songon torop ni rabu ni ulosi torop pinopar diho tubuan lak tubuan sikor ho di dolok ni perbatua tubuan anak tubuan borumah donganmu sarmatua hami pe margalingga masailas rohanami tung di pasangap orang tua modo hami jalanai hami pedang lupa mertangi yang tutuhani mangidohon ang giat masyatan not tujulon nyai asa dilian madihamuna atia mulan nyari inna si pahasada ujung ni bulan dungi pukahamu marumah tangga tubuh madihamu anak nama lo mertahi do baru 10 jam bulan Ma tutu. tabba na iberedo hotto baru tano 3 lingga na hutana batu-batu tangiang nami margalingga anak madiho tahun ni buha baju dah tabba na ipatuluhon tahun ni silalahin na nasotar habangan lali sadari peho mangula beredo hotto baru 7 tahun mamangalangi dah tung songoni pe ulos na boy hupasat taminon akan tulangmu do tulangmu songoni nang akatatim songoni nang tulangmu mereka si jabat las maroham mga jalohon da bereda mau lihat tema jadi songoni demang pandenami kami lingga pak Saya tahu betul lang ate. Jadi mo sinokoron namin. Ako marga si Jabat. Mula ate tulang. Na pinupus suma o oma ni opahop ko. Mula ate tulang mula ate. Jadi bagasan nila sroharu kani. Jadi sokono di haroron namin rupani. Buat kami do boras pir parbuy pir. Jadi hot song kata ni tua firma poki bahun apa salah. Ma tutu. Firma tutu tadi muna saya jamok madihamu akapangga. Ma tutu. Jadi tubuh lala tubuh sekor rumah di dolok ni perbuat tua. Tubuh lala ma pahupuk kodon na dua. Doh tubuh lala tubuh sekor di dolok di perbuat tua. Tubuh anak ma tubuh boru salah dongan nama isaur rumah. Ma tutu raja nami. Ada nami saya marga si Jabat. Mula ate tulang. Au pe pupus. Wepon. Kamien dako oda kasal ni ben badan melalingga pak ngo. Oh, jadi wepon, so wepon. alls nama kami mi beberapa namen kempu namen asaban mau nademu misi penggol. Iya, lagu papai. Dedongo ukurki mendahi kotura Hiri
Minang Molo Solo. Somi si bang sebandena Rebak kita si dua turang Oda kade si kurang nah Oda kade si kurang nah Sorana terbegi aku kan sidang Tang katintang tintang poy Dola di lana rola katintang tintang poy Nina sorana terbegi aku kan sidang Suara genderang dekat telondang kecapi pe Memain pusuku dabu ale turang ku sasar bami podi Bue bagena si ku beto lako tu mata Bas mate bas mo karina Pulang mo kita lupa tu mata arat papa Bue bagena si ku beto lako tu mata Ine poke tangan lako mi bahong Ine buka tangan lako mi teru Mergacikan Cirei Si patah sonda kita laku jembat Si patali kita mi begasta Bergeding-geding dagi Melolo ate karina Bersapang ate kita belia karina Ulu-lote kita endah berbaju damai
Siap-siap. Asa huso pahami do husi kami tulang nami dan tulang nami. Pama gudang nang partusi lagu papakima buat boseto. Irismu dai bangkuang halus sumirakitmu pancur sisar kalau muridismu beketulang oleh martir kalakmu betah bekal mesara dua dadong aleka kita bong dua dadong aleka kita bong kita le dalam sinau ale merasing daun sing le dalam dijan dikinang ile langi situra ale yang kodem tada beratarira dua dadong aleka kita bong dua dadong aleka kita bong Tirismo lai bangkuang ale sumirakitmo pancur sisar melamorismo beketurang ale martir kalakmo kena bekal masara dua dadong aleka kita bong dua dadong aleka kita bong kita le dalam sinopong ale merasing daun sing le dalam dijabu dikinang ile langi situra ale yang kodem datare pada tarira dua dadong aleka kita bong dua dadong aleka kita bong buat rangka-rangka membagian kait-kait ulang membuai kata tetap kait-kait urang bungkus belum kepayang makin nangpar mangena kesajul mitan bayang bulan pertantangan turang tangit mau kerina pedasi tua-tua selongo permainan ajari bantae tangit mau kerina pedasi tua-tua selongo permainan ajari bantae dekang aku mangkeruk lai keong kerekna si bolga-bolga jamun kena si karek-karek turang buah-buah bergetar dengan bulung rituang jua-jua si bolga jana cayur tua tak inget mau kerina pedasi tua-tua selongo permainan ajari bantae orang Kami sangat sa kamu. Deko kamu do papuon
Dion bere modo boru mo tutungan ibagas. Oh. Seperti kino pasatama tu kamu. Oh, mau lihat. Mau lihat, jadi di keol standai. Adi ho ito. Adi kito nami. Adi ho ito. Boru nami ro tuson. Jadi bagi mau penggual nami. Karena yang tegun nami mau beberapa namin ket buru namin bagus. Karena isen kuban kami olos perembahna asa membah sangat bahkan tuah men nasida isen nami pudin nyari. Kumernani asa kudedah kami nasida mendedah daging nami mendedah ketendi nami. Karina mau kami margalingga asa banyak endende pendedahi penggual. Baik, dapat tu nama lo nami. Iya, duk saya don tulang tabur barspiri. Mitar joput tajoput tu para meta do tanah tabur spiri terus tahu luar dah. Gem-gem tendi juga. Tanah juto dulu tak. Boru nami di bayes bajoon. Boru nami di bayes bajoon. Ya, paisa buja itu. Don. Asal juto dulu tak. Iya. Jadi di hita na maramarangi terbumi muna suur boru na bere tu bebere. Asa husok kita. Ata lanjut dulu tak. Di hita na maramarangi terbumi muna suhu tade.